imwe cio Kiumbu nigo abekire byara basaye batatu maega yo gutokana ebintu byobo ibi bikagire koibwa korwa senkeyemo na asaba menyi bense meyo nigo bana bakirimbuya mono gucyasomo OCS bwigitaseni ke nyimbo gya Kiumbu ase okwimukia gitambokero kya bwango na kubana ali omurabu abakageru abo nigo bono bakagire goikibwa segambere kene gya Kisi litko oliye Jumatatu iro litko oliankyo omuraba bono barorekaniye polisi yaba raba abamura abaibi ebintu mbira abange bayize bakabuna bakaiba of late oyo omona arororo ujina agite bicha okurukwa sobere musobeti wo mugambi barake umugambi Ronald Barake omushu oyo irietari aye gakurukwa esira nikina mutoto nkomoriginde na imba nyiberete paka kwerende ane mota yeshapkata igara igati yabaiga umugambi Ronald namanyete sobo nande namanyete ise na gambire na ise na mutebiri bandigerie ebintu byane byomushu yebite tindo chuo system ngobere teken bono igwikira bono ngusaba umugambi ambwatisi umushu yatuke bandetire ibintu byane kyara nari kabiri ibintu binde natametene emota yesapkata yane narukuna kire cyombe cyane kunyasi nabona asabire igo bono iga abayiga bono batatu iga aba nebirogo nebintu byane binge mbabwate nabinta getengira neribwe umugambi yankonye ambwatire umushu uyu elinda tebe sairete ibintu ebinde byabwate nyumba aina arombwate nandi bono tete tubwatira ne kyongwa obubi obusire kyagera yarorekani kobe Kiumbu yachagira koba gutwara abayibi abange etokubwatira no mose yesu itoka tore ngobubi obwasire ntokutaka Kiumbu epeka bileye kere kogendera aina aro nabwate tubwatira ne serikali tokonyana Resource nyumba kiginde mu Rwanda community policing vice chairman ya Marasa Education litugori rero ntwaboke ke mambi twagenda ase abangwana baji bakatagura nyumba bakaibe birogo nebitanda ne chimatres twanyara kubabwata twalikabire ebintu ebyonse ase baoneti twabirigiri ebimo byatokanya Kenyambi ebinde ebyatokaga Kiumbu market twabirikabire twabigira ase police abatuika saba sigari batubwata ndobwatana na barabwo twagenda twalikabe ebintu ebi twabireta negali abasigari twabikire police iga igo tukoteba iga abantu baminto toteme kukonera abana baito asenge ngaki abono iga yabeire mbe abana bajagire koiba abana barabakera kini barabayibi bono muna abana twabwata abana make mwana tarabota roneke tamburisa kini aro muibi omokong nando mutindi igo twatema twabanyora twabwatira nabo baonerigwa oyo omuntu atigire totarikera lakini ngomoigara tore mokae ndo mugwata to mubeka imi uyu oneiri igo bono ntogendera tano operation yeyo nari togusaba iga toteme kukonera abana baito ase bare tomanyenga ngakitoko konya institution ya abana baito engaki ya bono yabeire mbe obwari bwabukire ga Kiumbu wono asingenjo omuzi yesi Kiumbu gaiga oikirange na intu kubwaterana tole no muntu moronga so kore gas geto bwaterane tabasigari ba Kiumbu abagani tubwaterane tokore gas tokonye Kiumbu yeito njira bona